Bogijan entry tax gate along anam keso pen ke-en. Nilip MAC constituency keparlo Bogijan entry tax gate along angtan pen kevang agari atum aphan gate nangkelut anam ador kepaso aphuthak chek asai kachoklem atum Karbi Anglong Autonomous Council tax ador atengsi enpon nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri pon. Chiti achiklo niphai 17 arni Chokihola havar pen angtan adet mate UP, Hyderabad lapen Andhra Pradesh arongri pen dak Karbi Anglong district arlo chek nangke-en kevang agari ihum along pen sika 700 entry tax anam kepaso pen ke-enpondet titi ajoine chek abeha kachoklem atum hangjo-an pinlo. Lasi non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi atum aphan chiningri pon alam ke non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen entry tax gate anam kepathik pon aron ateng pen enpon asonte mesenji pusi Samson Ingti pen lapen ari song atum pen mate chek abeha kachoklem atum chethan pon. Nilip pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Gate along nelitum 700, nelitum a-receipt lahenlo nangtum lang tha. Lasi laso a-gate along Karbi Anglong Autonomous Council pen 700 ta en vek nangji ma, dang 12. Laso abang nelitum aphan nangpachinide mesenji. Te la aro khali gari si 700 pulo, anke la chek karthang gari kehum pen ko-an nanglitum pinang ke? Mane non nelitum khali gari si 700, lasi nelitum abangke baki adim abangke la-an nang-en-e. Seta Nilip along abang 700 ador nang-enchot. 700 ador abang nang-endetlo dei. Nang-endetlo. Ta non nangliphan nangkarju, klardak pen nangkarju abangke khali gari si 700 nang-enlo. Ta chek karthang pen jongsi dam pulote ko-an nang-endun laso dam? Oh, labangke ahokpet labangke lapu henlo chethanlo pulo tangte. Mane khali gari sitame 700 lo. Bate dak pen nelitum arthang elle pon sitame nelitum laso 700 pensi damthu dongpo. Te la kevang ta 700, kedam ta 700 pine ma? Oh, la receipt isi pensi 700 lo. Mane nelitum kepavang khali gari vang ta 700 lo, pule pavar ta 700 lo. Sitame ahokpet alam abangke nelitum lapulo, Nilip anatthu abangke nangpaluchokpo, kedam abangke nelitum Duarbagori si parnangkoklo. Athema nelitum te longji hapu nari ko-anlo pinang hapu age? Hapu abang nelitum ke ihum pen 300. 300. 300 lapen 400 amonit nanglak pensi alangtum nang-en hede. Te ladak abangke nanglitum aphan det si 700 ma man komat kali, sob matu anta. Karbar klem mane beha bepar klem non ta 700 enlo. 700. Lasi pi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum neli CEM sir aphan kachiningri kangtung abangke along tin a-gate si akaprek ma pu abangsi neli karju kangtung. Te labangso aputhak ke nangli Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan nanglangnoi aphan nanglitum abirta pilo ma? Oh, sir aphan abangke kachiningri, MAC sir aphan, nelitum Nilip MAC sir aphan kachiningri kangtung abangke lalo. Alangli prekjam alangli mesen mesen avaisa akam sitame alangli klempiklo, nelitum akero pilo. Mo sitame, nelitum sitame, nelitum ke beha bepar keklem penang nelitum ke party pu aphan ke nelitum pudam ik-e. Bonta, nelitum beha bepar choklem amonit atum aphan sitame, manane laso a-gate along abisi nang-en abangke nanglangpidunte mesenji pusi nelitum ahin pen chiningri parpiklo. Pi apotsi neli ba Bogijan tax gate along abisi mate ador akebat pen pi apotsi en nangkok, pi apotsi ke-en ma. Laso aputhak abangke neli MAC ta nanglangpite nelitum ahin pen ta ning arong parpikji pusi nelitum mathadam. Te nanglitum ahin pen la non kevangjilang ta lapuson khali gari sitame 700 nang-enbom pulote nanglitum ahin pen pilo puthui ke? Nelitum abangke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council pen aron doji. Je laso gate ihum pen ko-an ador si ke-en nangji ma bainong, laso hisap laso list ateng pen le en asonte pusi nelitum ke gate kedo atum ta kachiningri kangtung abangke lalo. Mai chohai unchit ali ador akaprek, neliphan nangchinidet ma neliphan ke ador kaprek, anut kaprek aphan ador pabadet pu abangke nelitum ke neli ahin pen abangke ning hanghe. Te la Bogijan entry tax gate along komatlo ahemphu ke? Ahemphu ke neli kachini ateng pulo tangte ladak neli kachini tangte Miri Timungpi amen pensi klang. Bonsitame ladak prekjam do akacherap dodun tahai labang neli chinine. Setame la pine 700 nang-endun abangke dak kedo atum. Oh, laso gate kedo atumsi pulo, lapen patumi dik hesa neli phone chingkilang. Je Bogijan pi apotsi nelitum Deithor along pen la-an akijum nangtum pi apotsi Bogijan along ador paso ren ma. Angtan pen gari vangvedetlo pu ta neli choningrilang. Penke neliphan phone nang pick up hai he, lapenke neliphan nang receive se. Driver aphan pulo phone pitha pulo latum nang receive se. To cholo bang neli phuso ong na 700 ta pi tikang de not pu amatsi Hyderabad gari neli van nangkoklo 700 pen. Te la nangli phone kuri ke komat aphansi kuri? Neli ha driver aphansi phone kurilo je Karbi oso doji hadak phone pitha. je ne men than non lapu henlo, ne men than ra, nang 500 pi tekang vangji pulo. Kroisi kroikre. Driver aphan phone risi, ne chinine la 700 tekang kete gari pa lo putangte, Bogijan attack along ador keso ajoine aphansi angtan pen gari vang hede. Acha, non dak Chokihola, Karbi Anglong tax gate along non ama dak keparung bom atum ke komat amat lo nangli chini ma? Neli kechini ate Jonathan Teron ta do. Okay. Lapen ke Relief. Oh, Jonathan Teron, lapen ke do bon latum a-group abang neli amen pudun theklap le, lapen ke William Teron, lapen Terang aso ta inut do pusi pu, neli amen chini la-an abang ke. To, to. Sitame laso gate along do. Pulo tangte pi apotsi neli longdet le ador pabat re nangji ma pu abang neli matha da. Angtan nelitum ke karbar choklem atum angtan neli gari vang te, nelitum ke karbar choklem ave, beha bepar choklem ave. Lapen ke nelitum beha bepar klem be ajoine si pini bang ke bang ko mun nangreng dunlo neli along ta. Jongsi la gari angtan me gari vangve pulo tangte neli ta laso check in ta chu ta chuno. Lapen ke neli hemdet le neli arpong cheparpong re ta la ta un-e. Le angtan nelitum puthai vek nai. Lasi phone kori po konat lo putangte Chokihola pulo tangte, vangve. Nangtum a-gate ador so o. Jo lapen nelitum chaklok chaklok ti. Lasi pi apotsi nelitum Chokihola along ador paso ret ma. Laso aputhak alam si nanglitum prapjin pen nelitum aphan nangpachini te mesenji pusi nangtum athengno nangtum choningrilo.